Good morning, guys. Happy Monday ha iyo ngatanan. May-ada gad la ako concern na gutiay ba, init akon mga viewers ba, o mga followers. An akon ha una na last week, an akon views umabot hin 39 views. So, pero damo na akon mga video na gina-upload na ugaringon, parte ta akon construction na trabaho o akon pagda-drive. Tapos yana, naging 27 views na la ako. Kay ano ka, guys, ano kasugad? Di ak maaram kay waray man liwat mga violation na ako naging kikita ha akon ito na dashboard, waray man nakabutang, perminti man okay. So, ano tak bubuhaton ini, guys? Nasugad ha akon na hataas, tapos biglang bumaba. Di nga ako maaram, guys. Baga ginuhubyan ako, guys. Waray pa ngani ako makakarawat ini na kuan, perminti man la ngani ini processing an akon mga income. So, kun may kuan kamo, guys, an akon kuan, dida na la ha akon comment, comment na la kamo ngada, guys, ha ubos. Salamat, guys, ha iyo. Maraming, maraming salamat po.